Шупашкарта «Ял картишӗ» лавкка уҫӑлчӗ. Унта сывлӑхшӑн усӑллӑ апат-ҫимӗҫ туянма май пур. Паянхи куна илсен республикӑра ҫакнашкал тӑватӑ лавкка ӗҫлет. Пӗрре пӑхсан сентресем ҫинче хӑнӑхнӑ апат-ҫимӗҫе куратӑн. Апла пулин те вӗсем ытти лавккарисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вӗсене Чӑваш Енри фермерсем туса илеҫҫӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫе туянакансем сахал мар. Ял картишӗ лавккара сӗт, тӑпӑрчӑ, сыр, кӑлпасси, ҫӑкӑр, чей тата темӗн тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ туянма май пур. Хӑйсен продукцине кунта Чӑваш Енри 10 районти фермер хуҫалӑхӗ сутать. Ҫакӑн пек ӗнтӗ суту-илӳ точкисем уҫни питӗ лайӑх, вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн харпӑр хӑй хушма хуҫалӑхсенче туса илнӗ пахча ҫимӗҫ продукцисем, аш-какай, сӗт-турӑх сутасси чӑнах та пирӗн пысӑк проблема пулса тӑрать вӑл ялти ӗҫченсемшӗн. Ҫакӑн пек лавккасем урлӑ сутас пулсан питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Хими препарачӗсем, биологи препарачӗсемпе усӑ курмасть, ҫавӑнпа та вӑл хаклӑрах та пулма пултарать. Но вӑл енчен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен, килти хуҫалӑхсенче ӗҫлекен ҫынсем продукцишӗн вӗсем хаклӑ укҫа ыйтмаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ туянакансене кунта чӑн чӑвашла ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансене Патӑрьел районӗнчи аш-какайран хатӗрленӗ тутлӑ ҫимӗҫе, Сӗнтӗрвӑррире Итали технологийӗпе туса кӑларакан сыра тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Шанатпӑр малашне те пирӗн ку шут, магазин шучӗ малалла ӳссе пырать, пырӗ-ха тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн акӑ паянхи кун куратпӑр, мӗн чухлӗ ҫын анчах уҫнӑ магазина мӗн чухлӗ кӗчӗҫ, мӗн чухлӗ уже япала туянчӗҫ. Паллах, ку кӑтартать кун пек магазинсем кирли ҫинчен. Хальхи вӑхӑтра сывлӑхшӑн усӑллӑ лавккасем Хулаҫум вокзалӗ урамӗнче, регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗ ҫумӗнче, Радужный микрорайонта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра суту-илӳ вырӑнӗсене тӗп хулари кашни районта уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Игорь Зверев.